Luke a ngan 19 a hme pahra. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awkah a ra. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awkah a ra. Bawipa nih Cathiang a thar in pek u seh. Hallelujah. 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 Nan dihlak Hallelujah min in nan kan tlaih hna. Vawlei cungah hin Hallelujah kan sa lai i vanzong kan sa lai. Vawlei cungah hin Hallelujah a thiam lomi cu van ah nan sa khua lai lo i hell ah nan i ṭha te lai ti kha hmasa bik ah cuta ka duh i a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Chin miphun hi mission field missionary a ṭha kho ngaimi kan si a ṭha ngai tiah ka ruah. Missiologist pa nih chimmi cu Korea pawl khi mission cu an duh tuk natein vawlei cungah a thiam lo bikmi an si ti. Mission a ṭuan a thiam lo bik an si ti. Chin miphun zong hi ka zoh tikah mission thlah kan mission kan thla kho ngai te lom to hringhran. Mah belte cu tua kum li chung research kan tuah tikah a khua cu atu ka chim lai lo. Nan theih duh nan theih duh ahcun Sunday zong sa ra u law a khua ka chim lai. Zong sa ra u khua ka chim lai. Inn 180 an um, sorry, inn 140 an um. Zumlotu hi inn 80 le inn nga lawng um. Sorry, zumlotu hi 50 inn nga lawng um. 80 le inn nga hi zumtu an si cang. Zumlotu hi inn 50 le inn nga lawng si. Cu ahcun missionary pariat an pariat. Inn nga ah hin misi pakhat chiat si. Pakhat khua ahcun inn 60 inn hi an um. 60 inn hi an um i zumtu hi inn 60 an um ve. Zumlotu hi inn hi an um. Cu inn hi caah cun missionary pasarih an um. Pasarih an um. Kha tuah cang ko u. Zeitluk in dah Chin miphun hi ar kan tluk hnga maw tiah ka ruat ngai te. Ar cu a cawng a thai i a zo ṭhan lengmang. Laimi cu kan tuah le ti re cang ti kha kan zoh lo tikah hin hiti cun a si khawh ṭung lo. Phaisa tingkhat a dih ding pei tinga kan di lengmang hi. Minung pakhat nih a ṭuan khawh pe palian ṭuan lengmang hi te. Timi kha kum li chung research kan tuahmi hin kan hmuh caah hin United Chin Mission Network tuah dingah atu hi ka rak si. Ca cun Kalaymyo ah nithum chung budang vialte he kan tong ciammam i kan vun chim tikah hi tluk mi kan thei lo. Zeiruang dah tuan tin tuah lu ti sua. Kalaymyo hna cu tuan tein kan hngalh lo cu te ka ti. Tuan tein hngalh sulak kan tuah diam cang lai. Kan hngalh lo caah zei ti aw ṭha kan ngaithiam ko u law tiah ka ti hna i cucaah cun 20 tukum in United Chin Mission Network New Zealand, Australia, Canada, Europe, CBC USA, Bangladesh, India bawm in cucu kan tuah cang timi kha chim ka duh i ka chim duhmi a si tiah cun kan phaisa a kalnak nih khin man nih hram seh ti hi kan chim a si. Chin miphun hi kaa lawmhnak cu thangṭhat kan duh ngaingai. Sihmanhsehlaw ka ngaihchiatnak cu Bawipa kan ṭih ṭhan lo. Pum kan huam ngaingai. Pumpa in sawnnak kan tuah ṭhiamṭhiam ko. Khrihfa kan timi hi business ah kan tuah sual lai ti ka phan tuk caah khan ka sernak hi tampi chim ka duh ko natein caan mu lo caah 8 le minute 10 ka dih lai. Johan 12 pakul ah kan relmi cu puai caan lio ah Pathian biak awkah Greek mi hna cu Jerusalem ah an i thawi ka ti kan hmuh. A dang Baibal kan zoh tikah khin puai caan lio ah tiah a ṭial lo. Lantak puai tiah a ṭial. Lai Baibal lawng ah hin lantak puai timi kha an ṭial lo. Puai lawng an ṭial. Cucaah zei bantuk va si zong ah Greek mi hna nih puai caan lio ah Jerusalem rat riangmang in hmuh an duhmi cu Galilee peng Bethsaida khuami Philip sinah an kal i Philip Jesuh hmuh kan duh tiah a chimh. Philip nih Jesuh a hmuhter hna ti cu Baibal ah um ti lo. Mah lio ah hin Jerusalem ah mi an tam tuk tikah hin Zeiruangah dah mah tluk cu mi an tam ti ahcun kum dang an tuah tawn bantuk in an tuah ko natein mah lio ah khan Lazarus Jesuh Khrih nih a thawhter thla kha si ai. Cu tikah thihnak in minung a thawhter khotu cu ho dah si hnga aw tiah hmu duh ah hin khuapi he khuate he Jerusalem ah an ra ti si. Tutan HBA Bible Conference mi tampi nan kai i ka lawm tuk hringhran. Chin miphun hi ka chim tawn bantukin Bawipa thangṭhat kan duh, bia kan duh. Sihmanhsehlaw a bia hin kan ṭhang kho lo. A bia nih hin kan nunnak hi a hruai lo tikah, uk lo tikah fawi tein lung cung ah a tlami thlaici bantuk an si. Ka renmi hna khi cupi pa cun Pathian hi Pathian duh khi an lang, a lang lo. Sihmanhsehlaw Baibal cong cun Baibal cu an hngal kho taktak ve. Baibal muru an tlai kho ngaingai. Cucaah cun hmailei zongah hi bantuk cawnnak hi a tam khawh chung a tam khawh chung ngeih zom ko u ti chim ka duh i si ko seh cu HBF hrim nih hin kha lunghnam a tlawm bik panga rau hi ti bantuk hniarlawn 29 rau hi ti bantuk nipi pasarih rau hi ti bantuk hi hi cu ka tuah hnga ziza an ca ṭha caw Zeicah kei cu fim hi hruhnak in ṭha deuh tiah ka ruat lo. Dam hi zawtnak in ṭha deuh tiah ka ruah. Dam hi mu. Damnak hi zawtnak ṭha deuh tiah ka ruah ngai. Sifah nakin rum ka duh fawn. Cucaah cun thiam lo nakin thiam ka duh ve. Ahcun thiam lo khe tim lo in thiam tu hi tim ko si timi hi keimah ka philosophy si. Mah belte san ka tlai lo ngai i atu tiang ah thlabu hi kum 30 ka sa cang. Ka biaha mi pakhat lo. Pakhat nak ka zoh i ka biaha thlu lo cu. Thiam dengmang. Thiam lo dengmang kum dih. An sa le ka sa kho ve ko. Na va sa tuah sile ka sa kho fan lo cu. Ka san tla lo ka the khawh mi hi cu kum 30 le kum nga ka sa cang le bu tu te ka ba kho lo. Sihmanhsehlaw Thisen hla cu ka ba khong e cho. La su te hla cu ka ba ka ba di hoi cho. Mah tluk van chia cu ka si. Ca cun Khrihfa kan si caah hla hi hmailei cu ka lek i tra ti lo ti na sa cang ko ti na sa pa cang ko le ba ba ki sa ko si ti ki dung ai. A ruang Bangladesh ram ah an i pum. Hla cauk ken khawh si lo. Baibal ca ken khawh si lo. Kha itin itin hla hla sa lai. Itin hla sa lai. Mah ma ahcun zarhpini pum khawh si lo. Ninga ni an pum ter hna. Baibal ken khawh si lo. Hla cauk ken khawh si lo. Itin hla sa lai. Unau hna, mah ca cun hla zong hi baihat lo khe tim lo in baihat tim ko si. Baibal zong hi rel lo a tim lo in rel tim ko si. Zeiruangah sifahnak cun cu rum ka duh deuh ko. Ca cun Baibal theihlonak cun Baibal theih ka duh deuh ka duh deuh pa ve ko. Ti kha chim ka duh i cule ahcun Jerusalem rami vialte lakah zeiruang dah mah tluk tam ti ahcun Lazar thor te ka sa khan Lazar thor te tu pa ho sing ha o te ka hmuan duh tuk i minung hi khuan lo le bi an lo le te ka ruah mal chung chap ahcun Jesuh Khrih nih Jericho a vun tampa tikah hin Jericho khuami vialte nan dawn. Kan unau pa Zakia nih phuh duh tuk ve ai. Zakia cu mirum a si, mifim a si, cathiam a si. Mah belte Zakia a min le a sining aa kaih bak lo, aa kaih bak lo. Zakia timi Hebrew sullam cu miding pa tinak si. Righteous man tinak si. Zakia min cu. Sihmanhsehlaw Zakia cu a ding maw? Ding hlah. Ngunkhuai khawl min thang. Sualnak ah min a thang. Phaisa fang ah kha fangkul a ko hna. A min a thang bak ko. Dinnak pa tiah a min si ko natein letala min sualnak pa tiah a si. Kan Lai phungthluk ah ka theih tawnmi cu ah mah pa mah nu cu a min a pho kho lo ti tawn ka theih bal. A min a pho kho te ka theih bal. Cuacun Zakia cu ma tuk zeruang dah Bethsaida an ra, Galilee an ra, ze keimah le Jerusalem le Jericho an te ko te ko thove ko lo tiah van tha dah Jesuh Khrih cu Jericho cu he tam pa tikah khan Zakia nih hmuh duh tuk caah va dawn ve. A hmu maw? A hmu kho lo. Sualnak thinlung khaini ei pah, zu ding pah, mi kong chim pah, ziknaw ei pah, phaisa thli ten lak pah, zeiti man Jesuh kha mu kho lai lo. Amen. Ka mu kho lai lo. Ka mu kho lai lo. Zakia thin zerong ah a zoh ve hna. Pakha pa hmu cu oh ma pa sinah khin ma zat hlei ceng ka lak kha thei cang cu. Oh ma nu sinah khan a thei dih cang hna cu. Fanga ko ding khan hlenga ko hna. Hlenga ko ding kha soma ko hna a thei dih cang hna cu. Mi zoh te deuh hna. A sun a phrum a phrum a phrum a sun a phrum lengmang. Ca cun sualnak nih hin Bawipa lungtong kho lo. Dinlonak nih Bawipa lungtong kho lo. Cucaah cun Zakia cu Baibal ca maniam te tiah timi cu ngasia cun theologian nih chimmi cu maniam te tiah chimmi cu mechambau tina si an ti. Mechambau zeirong dah misual a si, mipal a si, meli a si, mihrokhol a si. Mi misuna chambau Pathian hmai zong a chambau. Mechambau si caah Zakia nih cun Jesuh hmu kho lo i hi ti a lung dong maw? Dong nai dong nai sai hlah, dong nai sai hlah. Jesuh ka hmu hlan lo tiah he tiah a phunphun in thil a tuak ta ni. Zakia nih hmuh a duh tukmi Jesuh hmuhnak ahcun a mirum sana kha a kaltak. Mifim sana a kaltak. An khua upa bik ah telmi si. An khua. Mah vialte a sining vialte a kal tak i Jesuh hmuh a tim ko. Ni chun ah a rami vialte sining kaltak loin Khrih na tong kho lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Na sining vialte uanthlan kha phoi ta ko. Na lina kha kaltak ko. Porhlawtnak le romkainak cu rawkralnak sal seh ti. Cun Zakia nih a tluk mirum a si, mifim a si, cathiam a si, a zoh hna khin Haka sala kha a bawi bik si lai. Mah tluk bawi bik nih cun Jesuh a hun a si hnga aw tiah hmuh a duh tuk caah a zeizong vialte kaltak i mi fanau pa Zakia ka si te ka celh bak lo. Zakia ka na thingkung mai sen kan ti. Sycamore theipi kung. Zakia ka na ma sen ka ti zum ka zum tuk lo. Sihmanhsehlaw Jericho ah kan va kal tikah hihi Zakia kale Jesuh ra kale mipi vialte an ra i Zakia hi kale khi ra tli le ma thingkung ah kai e te ka chimh. Thingkung cu ka dawt tikah kai har phun ka si. I ka ruahmi cu Zakia hi a kai ko. Malai mifim. Keimah sin ka kai ngam hnga maw ti ka ruah. Eh, tharo tharo nang ka ti lai. Zo zo nang ka ti lai. Amah Jesuh tu kha zo lo in keimah ka zo men le oh ti ka ruah ngai. Sihmanhsehlaw Zakia cu hmuh a duhmi hmuhnak caah zeihmanh nih a phen lo. Cucaah cun Bawipa cu a kom in hmuh a si. Thlarau cu a kom in pek a si. Cucaah cun Zakia cu Bawipa hmuh duh Jesuh hmuh duh tu caah khan zei bantuk hmanh phengtu tam tuk nei ko sehlaw phengtu kha chokan a tim lengmang. Kanmah zong hi Thiang Thlarau ṭhawnnak hmuhnak caah zumnak ṭhawnnak hmuhnak caah nupi le maw fa le maw biaknak maw cozah maw phengtu an um kho ve ko vawlei cung an si ve caah cun phengtu vialte Jesuh cu a kawlmi nih an hmuh Thlarau cu a min ah pek si aho paoh hi zumnak hi pek si lo Thlarau ho paoh pek si lo a kawlmi lawng pek an si a duhmi lawng pek an si cucaah cun thlacam nun hi aho paoh ngei si lo thlacam nun duh ruangah a kawlmi nih thlacam nun an nei ve thangthat nun ho paoh nih ngei si lo thangthat nun duhmi nih an hmuh ve lawmnak nun zong hi mizapi nih kan duh ko ee kan lawm kho lo zeirong ah kan kawl lo a kawlmi cu pek an si ko za cun kan pu Zakia cu Jesuh hmuh duh ah thingkung cung ah kai le hmuh a duh tukmi Jesuh kha hmu loin mi cu hmuh a duh tukmi Jesuh kha ka hmuh cang ee tiah au loin Jesuh tu nih a hmuh ai. Amen. Tani chun ah hin na thinlung zeizong vialte in Jesuh ke kawl law kanmah nih Jesuh hmuhnak in amah nih ka hmuh ka biapi deuh a si. Atu ah hin tahchunhnak ah Tamara Trump khi sorry Tamara Trump khi he te kan hmu ko caw sihmanhsehlaw amah nih kan thei lo caw amah nih khin kan hmu seh law kan i lawm hnga ding khi Indiana nan um maw Indiana ah du tamara cu kan khua cu si ko Indiana he kan u ngai cu vice president khua kan khua kan ti a dang po khi zei kan en than lo caw Dallas te hna khi cowboy khua kan ti cowboy khua kan ti ton hna caw Khasi Mike Pence cu kan khua ra. Laimi vialte nih cawnnak he, cawnsen he, cawnrang he, he te epo ca don ve caw. A the nem hnai lo ma kha. An na lungdi dem na ko caw. Mike Pence nih a the nem hnai lo. Sihmanhsehlaw Zakia a van ṭhannak cu amah nih Jesuh hmu Jesuh hmu duh ko natein Jesuh nih a hmuh ti ah khan lawmnak a khat. Cu tikah Jesuh nih a ti, Zakia, rung ṭum, nihin ah na ka tlung lai, a ti. Zakia cu vawlei cungah aa lawm bik seh ka ruah. John F. Kennedy tamada si lio ah Bill Clinton nih tangkua kai lio si Bill Clinton hi tangkua kai lio ah a va ton. John F. Kennedy nih zeidah sin na duh tiah a hal. Bill Clinton nih nangmah bantuk tamada si ka duh ti ko. Bill Clinton tamada a si taktak ko. Vawlei cung thilri hmanh hi kan kawl lengmang cu kan hmuh ko caah vancung pennak kan ti lengmang mi hi aho paw ca si lo. A kawl mi hna ca si. Thlarau nun kan timi aho paw pek si lo. Thlarau nun dum ca kawl si. Nizan ah DGM camp ah ka va kal. Nu pasarih an um. Bia zong an ka ruat thiam lo. Zu an ri, an hrut, an nga. Ka zoh hna i ka mitthli lawng tla. Pa umnak ah ṭhial. 38 an um. A thi hnga ding lawng te khi rak si ai. Ah, ka zoh hna i Hakha khua ummi Khrihfabu vialte nih zeitluk in dah ṭuanvo kan nei timi a ka theih bak. A ka theih taktak. Pangkhua pakhat um ve. Sangau minung pakhat um ve. Tamu an ve. Ulanau hna, thlarau fa kan timi hna cu thlarau tlau caah ser nan nei. Lawmhnak nun a neimi hna cu ngaichiami caah lawmhnak nun a pemi an si. An inn cu ling tuk kaw lin khawh ning hi 38 ka chan an it. Siling le um lo, thlalawng le ka on thlalawng pahnih lawng um. Ah, thla kan cam le ti thla kan cam. Chim duhmi cu kan pu Zakia kuarnak cu mah tluk cun Jesuh nih Zakia rungṭum nina ka tlung lai tiah a vun ti cang ka in mah zong kha ba ta cun khulrang ti ko khulrang in rungṭum tiah ti ka hin Zakia hi ka ruahnak ah mah thingkung ka si ko si ahcun a ṭum a ṭum man lai lo a tla tla te a tla a tla lai a tla lai cia tla nak ka thang ve chu mu ma tingkung te kha a tla tla ko te ka ruah ko ma kha cu ma kha Zakia a kainak thingkung te mi cu Russia Orthodox Khrihfabu nih an kul i lukho salo Russia Khrihfabu nih an kul i om an lukho salo zo lo zo kho kan sang mah ka cu ve Dr. Chang Thon ka va ko tangmi kha cu te cun Zakia rungtum rungtum an te lo ah khul rang te ko khul rang tum ti Na cu zeiruang Zakia kha khuadang rungtum tum hlah seh law a thinlung a thleng kho, run a thleng kho. Minung thinlung cu a sual tuk i zeitik a thleng kho caah Jesuh nih a theih tuk i Zakia rungtum zozok immediate ti khat nak si. Zeicah khamnak cu thaizing nga lo, khamnak cu thaizing nga lo, hmaizah nga lo, khamnak tu bak si ti kha fiang tein Baibal nih a lang caah Kan pu Zakia cu a rung ṭum. Jesuh Khrih nih ni na ka tlung lai tiah a ti. Tam lawm tein na tlunter. Ca cun Jesuh Khrih cu miding hna caah ka ra lo ee. Misual, mipalh, misual ka si a timi a timi caah a ra i miding caah vancung ram lo. Um lo. Misual caah si vancung ram hi. Sualnak a ngaichih i Jordan a kaltak i Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian si tiah a cohlangmi le dinnak felnak a tuahmi lawng caah a si caah Zakia le Jesuh cu Zakia nan tlun tikah hin tiah ti Zakia nih a tho riangmang i Bawipa ka hlen mi hna an um ahcun let in ka cham hna lai ti aho hmanh nih an fial lo Rom cozah zong nih a fial lo Vawlchung nih a fial lo Thiang Thlarau thiang Thlarau nih a fial. Amen. Thiang Thlarau nih sining vialte fel tikah kha mis kane mi hna cheu hi misifak ka pek hna lai ti. Aw nih an fial lo. An fial lo. Cu ruangah a sining vialte kha an thei cang Jesuh hmuh tikah cun vawlei hmuh Jesuh hmuh tikah cun vawlei vialte a kal tak cang. Zakia nih a chawva nakin Jesuh duh deuh. Zakia nih vawlei lawmhnak nakin Jesuh neih duh deuh. Laimi hi aw lawmhnak hi kan duh tuk le atu man ah hin ka va pe ṭhan te lai. Zakia cu mah tluk cun misual pa sihmanhsehlaw Jesuh na ton hnu ahcun sining vialte aa thleng i vawlei nun in van nun aa thleng cang. Amen. Hi vawlei sining vialte a kal takter khotu hi Thiang Thlarau cu si. Thiang Thlarau umnak paoh ah luatnak um. Thiang Thlarau umnak paoh ah lawmhnak um. Thiang Thlarau umnak paoh ah teinak um. Vawlei a lintel tu hna hi mirum an si lo. Atu le tu a pummi an si lo. Vawlei lingtel in a tuahmi hna hi thlarau fa hna an si. Khrihfabu hna. Cucaah cun Zakia nih cun Jesuh Khrih ka nemi hnarcheu misifak caah a si lai i ka hlei min ah nam sa cun lel dih ka cham hna lai tiah a ti tertu hi thlarau si dakaw. Ni chun ah hin Bawipa Bawipa tiah ti lengmang ko ṭung in ziknawh ei ṭhan lengmang. Zakia ka duh khunnak cu a nunnak vialte thlarau nih vun thlai ciammam i vawlei ah vawlei ta nung ti lo Khrih ca nung cang. Ni chun Laimi tampi hi Khrihfabu ca kan nung i Khrih ca nungmi kan tlawm tuk rua tiah ka ruah. Zakia nunnak dinnak nih hruai cang. Dana nih hruai cang. Amos panga a hme 22 in 24 tiang kan rel si ahcun nan poi hna hi ka fih e ti. Nan pulam ka fih e ti. Nan thuna ka fih e ti. Raithawi pa, sual pa, i pumpa lengmang sual ṭhiamṭhiam. Rai poito lengmang sual ṭhiamṭhiam ka fih e. Mah nak chak cun Bawipa nih nan thinlung vialte in thlang hna sehlaw dinnak tu hi a cat lomi tiva bantukin lonter u a ti. Chin miphun nih dinnak kan herh tuk. Khrihfabu nih dinnak kan herh tuk. Jesuh Khrih he aa tongmi cu an thleng dih dakaw. An thleng dih. Ni chun ah hin Greek mi hna nih Jesuh hman duh caah Philip Jesuh hmuh kan duh te an ti. An hmu an thleng le Galilee ah Khrih caah tehte ṭhan cang. Zakia nih Jesuh hmu Jesuh hmuh duh caah aa thleng i Jericho le pawngkam vialte caah tehte ṭha aa thleng. Dinnak felnak in nuncan bantukin Chin miphun nih ca chim ka duhmi cu Khrihfa timi cu phundang chin ahcun dinnak fa tinak si. Felnak fa tinak si. Nizan ah kan unaupa nih phaisa ting 30 ka herh e ti. Zeicah cazi sonak ah ting 30 din ti ti. Mah cu zeitin tuahnak lai ka ti. La thu hau ka ti. Ah, Khrihfa ram si la thu hau. Pastor hna dinnak aupi ko u. Khrihfa pa hna dinnak aupi ko u. Sualnak nih hin lungretheihnak a chuahpi lengmang. Dinnak nih cun lawmhnak, daihnak chuahpi. Amos Galatia lo caan sau. Khrihfa le dinnak a ṭheng kho lo. Dinnak dinnak na pom lo si ahcun Khrihfa si duh hlah. Khrihfa thangchia. Thlacam pah, zingno ei pah. Biatak tan lo, biatak tan tan lo. Vawlei cungah Plato nih chimmi ka lungtling taktak. Jesuh a chuah hlan kum 600 a chimmi cu no one is hated than he who speak the truth a ti. Biatak a chimmi hi minung nih huat bik seh ti. Pastor hna biatak chim loin lih chim ruangah Khrihfabu kha lawmte kan tim hlah u. Kan tim hlah u. Biatak hi me hlah u. Biatak cu ṭan law biatak nih an luatter lai. Kan Chin ram ah biatak leng seh. Kan Khrihfabu ah biatak leng seh. Pastor vialte le Khrihfa vialte hna nih hin kan i chawng ngaimi cu pakhat pa cu amah biatak ka chim ahcun an ka phuah lai ka ti. Pastor cu a si ahcun lih chim ahcun phuah lo sai ti an ka phuah lo ka ti. Cu lim na chim mang na chim mang lai aw. Ah kha kan cu pastor cu pastor. Pastor cu Ulanau hna dong na chim duhmi cu Jesuh Khrih cu a tlaumi hna kawl awkah le kham awk a ra bantukin Khrih mi hna cu an tlau Jesuh nih hmuan duh Jesuh nih kham hna Zakia a tlau Jesuh hmu duh a kawl a hmuh ve Khrih nih than tikah cun a nunnak cu dinnak felnak in Khrih caah tehte ṭha a si bantukin sualnak caah tehte si loin dinnak caah tehte si dingah Khrih caah tehte si dingah Khuazing Pathian nih thluachuah kan pek hram seh. Amen.